Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Abu Ammar Jununi, Háfez Ataullah, Amir sáb, fura Rohingyar leidar, fura Rohingyar maa baf. Íba baade honó leidar Rohingyattún nái. Ki? Íba baade Rohingyattú leidar nái. Añár Rohingya, añár arekkán, fura Rohingyar arekkán, fura Rohingyar zati. Nam hone ainné? Híinor muúntu giyé honnúa, fuain buli hoi foriso honnúa diyé, dec buli hoi foriso hone diyé, fura duniyaittú kuittaiyaré decót loizaibólla kédaiyaré saát diba honnúa, decór mirasdar hókdar banaibólla saát diba honnúa, íba honnúa manúic, iín añár koum, iín añár fuain, iín añár zat, iín añár maa baf, añár bái bondú, yián añár dec, iín añár bacá, iín añár gór, iín añár zobin. Tui añár koumoré mari hoçé niyalai doódde, tui añár hók kiyólla hári loódde, yián añár addada baddadar, añára mirasdar, 1000 2000 bosóror agor. Hén hoiyaré fura duniyar mazé tuillé diba honnúa, hén hoiyaré fura duniyaré dahái diba honnúa, hén hoiyaré Rohingyaré dahái diba honnúa, hén hoiyaré Rohingyaré dahái diyé diba honnúa, hén hoiyaré Rohingyar átor mazé hainkuça tulí no faittó dé Rohingyaye, hainkuça loiyaré onjali no faittó dé, ettór kalla onjailló seng hoiyaré Bormar hókumote dóriyaré baijjaitó dé. Ettór kalla onjailló seng hoiyaré, hé zagar mazé zaátiyar loiyaré, hé zagar mazé fura duniyar mazé boro boro komandore matát de dé héndilla matár hétmet iín loi, óine boro boro báiyainde átiyar loi, thinnín loi, hondilla fil banai dahát de, daháiye faiyé de fura Rohingyar átor mazé átiyar tuliyaré, fura Rohingyaré militeri banai daháiye de, fura Rohingyar átiyar iín tuli de diba honnúa, Abu Ammar. Fura Rohingyar soilo haijja honnúa, fura Rohingyar doulot honnúa, fura Rohingyar foran honnúa, maa baf honnúa, leidar honnúa, Abu Ammar. Honikka nái. Duniyar uore zetodin asé íba zeçé bouk goi, íba baade leidar nái. Óine, ar zeduggún tuáñra leidar basabasi, ar zeduggún tuáñra dhoilla bodhoilla leidar óiyo, zeduggún tuáñra duniyar koumor mazé hóti goijjó, zeduggún tuáñra koumoré mari félaiyó, Mogoré diyó, militerire diyó, baade kemot aiyaré, baade leidar basor, baade uçé zaiyaré dosána basor, tuáñrattú manúic mari féla faiyó dé híin. Tuáñra zedún koumor hók háiyo, tuáñrattú koumoré aní diya foribó. Híinor bútottu manúic leidar ói no fare. Manúic híin tuáñttú aníyo di fara foribó, hók háiyo dé híin aníyo di fara foribó. Di faillé tuñí leidar ói faribá dé. Yar baade tuáñra híinor baade honó leidar nái tuáñrattú. Honó leidar tuáñra ói no faribá. Abu Ammar Jununi zetodin duniyar uore asé, hétodin mone loi íba zeçé bouk goi, koumor fúañti no táile dé íba asé dé leidar. Hotá buzíbar kucíc goijjó. Añára honó leidar no sai, honó leidar no mani añára. Uitaré mani. Ziín Rohingyalla hodún añárar elóndar bái zan foran di duñrera. Rohingya thalot aiyóre hotábattíri hoi hoi, Rohingyalla zan foran diyóre hodún duñrodde guragara bái ainné. Añára híinoré, híinor hotáre mani. Buzónne? Ítara honó leidar no tuar. Ítara koumor hók tuadde taraiyó. Tará añára leidar hén no hoór. Híin báiyain híine. Buijjó né? Añára héndilla báiyain híin, híin sai dé. Cúñço kuwalaiyóre ham goré dé báiyain híin sai dé añára. Buijjó né? Dhoóñr kuwalaiyóre ham goré dé añára manúic híin no sai. Koumoré mari félaiyé dé koum híin aní diya foribó tuáñrattú. Militeri diyó, Mogoré diyó, zedún hótom goijjó, tuáñra eçé kemor mazé háñtaro dó, háñtaro uwá leidar bono goi, tuáñrattú hóti goijjó dé manúic híin aní diya foribó. Koum mari féla dé, koumoré hóti goré dé, dec di féla dé, híin amottú leidar, koumor leidar ói fare? Duniyai yián ammá itihásot héndilla asé, híin amottú leidar ói fare? Koumoré dóngco gorí, dec dóngco gorí bili, koum besi bili, Mog bagiré ar motto gulam banaibálla saádde híin dóngco goré, ar motto uçá házar der házar manúic, ar motto fuain kiyólla loiyé dé tuáñra? Ar motto militeri mari diya foribó fuain ar motto loiyé dé néki? Híin goijjó dé néki? Eé, híin goijjó dé né? Koumoré ullú no banaiyó no, ar koumoré ullú no banaiyó. Ar fura Rohingya kemor maa boinain tuáñra iínor saile mar no goijjó. Tuáñra eçé boóut dhíla itará sailoré bicí gúrariya. Ekku fúañti maa bala tinnán sairgán uiththé yá. Cuame ekkán tuillé, maiyafua ekkán tuillé, maa bóra minaror fisé ekkán foijjé, baade impi cuame arekkán tuillé. Ódode maiyafuaye zendilla hoiyé héndilla. Buijjó né? ARSA re larái no goríbolla yakkán hoiyé. Tuáñra iín no dóijjo. 45 din Aró 5 din 10 din bec maro, hiya, ARSA tonzimor báiyain. Buijjó né, iín no fúinno. Iíne fána gorí félai bóle zur niyalai de iya, ekku fúañti maa bela hodún tuló saiyó. Uçá angumar uçé zaiyére, mondhú doine añárar híkka angumar uzu zaiyére, hé héçe hoçé ki ki gorá forer bóle, baade házar der házar manúic lager bóle, hóbor ma fúnodde no né, iíne ma ucó zogói. Fuain areggúa loi de iíne. Ziín leidar baiccé kemor mazé iín goríbolla baiccé de. Tuáñra noóile añáre bekkúne hoi faribá hétunor mazé. Iín bicí duróttu duróttu át gorí gorí gorédde. Iín añár cúruttu hoiddé kiyólla, koum loi wada goijjé, Allar loi wada goijjé. Tará ziín dhoóñr boinné híine híine wada goijjé de tuáñrar cíkkar mazé. Tuáñrar loi wada goijjé de noó híin. Tái fura koum loi añára wada gorí de héen hoiyére hoiyé de asé tará. Allaré gobá gorí, Allar loi wada gorí, fura koume fúinno ya, Abu Ammar Jununi zendilla Arkanottú goijjíl, héndilla gorí hoó foribó, héndilla imandar ówa foribó. Buijjó né, híin luwa za de hotá. Endilla fédara wada híin luwa no za. Itará wada halloi goijjé de yían tuáñra buzí no faró. Tará tará ettefak óiyére, tará zibá fuain gúrar, íba kamiyat óibolla tará tará ettefak óiye de íba, wada goijjé de íba. Tuáñrar loi fura koum loi goijjé de noó. Buijjó né báiyain? Buzá foribó, tuáñra ziínottún hók lager, kemor maa boinain baf báiyain, hók lager tuáñrattú, fara fara bekkún ettefak óiyére tuáñrattún ki gorá foredde, Arkan Rohingya Salvation Army uggúa. Ar dhoilla bodhoilla tuáñrare ikká manúic edún diya forer óngoi, Arkan Rohingya Salvation Army diya forer buli óngoi, Arkan Rohingya Salvation Armyr main manúic tuáñrattú íba forisoy gorá foribó. Main manúic íba héçe zadde né hoçé zadde, naki areggúa manúic aiyé Arkan Rohingya Salvation Army za forer buli hoiyére loizaiyére uçé Mog bagit diboi saiyó, uçé militerit diboi saiyó, fuain gúrar de íbat. Hotá buijjó né? Iín ucó yó. Hoçé kemor maa boinain baf báiyain tuáñrare e hotá yían aññí hoiddé. Arkan Rohingya Salvation Army za foredde héen hoiyére loizaiyére uçé Mog bagit tale golai diboi ahaddúl. Baade militerit diboi, házar der házar diya foredde mari félaibolla dedde. Híin thiañ loiyére mari félaibolla dedde. Tuáñra iín monot raikkó. Bekuf no táikko ar. Hotá híin luwa no za. Hotá buzón né, mor báiyain? Hotá híin luwa no za. Kiyólla hoi faro né? Mani Arkanottún Rohingya refugee óiye lóti maa boin Minar báiye Rohingyalla ze mehénnottín ze kucíccín goijjé duniyair mazé. Rohingya óile, Rohingya óile, Musolman óile, insaniyot táile bálai no fora foribó. Maa boin Minar báiyor bálai híin no fora foribó. Arkanor zominottú Moge haçi haçi hálamma bácai diyé, doriyat bácai diyé, baade no dhufi but dhufi moijjé, señsai señsaiyére dohón goráiye dé, zonaza diyé dé íba honnúa, maa boinor Minar bái. Héçe Ruáingar hañsa usa zai faijjíl né? Iín monot raikkó, Ruáinga zati bái, en buijjó né? Iín monot raikkó. Ziyán niki górot loizai loizai cúna hári diyé hoóddiya, aññí onoráre mor fura Ruáinga zati bái en gom gorí dhemakot gólaiyó. Ruáinga zatire ar motto dhufaibólla ki goródde tuáñra deikkó né? Eçé Abu Mazi sáfor fisali foijjé. Hotá buijjó né? Híbaye abas notulé fán, mani fisali foijjé. Híba, híbaye moron foijjonto abas tulát táibo, ze fisali foribór goi, híbare doulot dileyó híba ar mikká zoiya no. Hóke hók tágoiya yakkán. Híyar baade maa boinor Minar báiye Ruáingare bálai kalla gorér, maa boinor Minar báiyor fisali foijjé diya. Yakkán. Iín gom gorí dhemakot gólaiyó. Maa boinor Minar báiye górot loizai loizai maiyafuaindóttu cúna íbattú luwa no forer. Ziín Moge haçi bácai diyé, ziín doriyat dhufi moijjé, híinor golat mazé beggín cúna. Hone dhahañt ókkolé morattú cúna loi giyé goi. Maa boinor Minar báiye híinor dohón goré, maa boinor Minar báiye cúna híin loi faittó. Faittó né? Toi híyar baade loi giyé dé dhahañt ókkolé, maa boinor Minar báiye híin híte dhahañt ókkolóttu, oinno kiyóttu loiyaré, maa boinor Minar báiye kucíc gorí, kucíc goijjé, loi faijjé, no fare bála híin híbaye hoi fare. Kucíc goríyaré, egana goiccíre, cúna híin loiyaré di félaibólla híbaye bicí kucíc goijjé. Kiyá morattú cúna hári loiyé dé dhahañt ókkolé híin, buijjó né? Toi híbaye híin kiyá loi no lo, híbaye híin loi faittó dé no ni. Yakkán. Híbaye koumor bálai kalla gorér, Ruáinga koumor bálai kalla gorér, Mani híbar fisali forom, hénge foijjé dé. Hotá buijjó né? Rohingyar zin adana dunda ókkol asé zibonbór hín. Hotá buijjó né? Yakkán. Yar baade dhoilla bodhoilla hodún ya 1000, 1500, 2000 Rohingyar fuain military diya forer, uikká diya forer, fuain ar uggúa loiyé deikkó né? Tuáñrare aññí fúañti fúañti daháidde. Rohingya zati bái endha mak uggúa loi fúañti fúañti daháidde. Iín ar motto Rohingya zati ibáre oin tulíbolla gorédde. Gom gom maincór fisali foredde deikkó né? Yar baade maiyafua uggúa kila maiyé. Rohingyare hoddúr hínsa gorí, moloi mastor ba awam bekkún Rohingyare hoddúr hínsa gorí, íba elómdar hoddé noni, íba elóm moijjé hoddé noni, baade din Islamor kélaf goijjé, fura duniyai sibi dóijje. Dóijje né? Fura duniyar musolmane sibi dóijje. Íbar hotá yían loi. Din Islamor kélaf goijjé dói né, yíakkán. Yar baade cuome ekkán nalai diyé. Hejabor mutalaf, tuáñra iín báfiyo. Híine gul tulé dé hontú hoibáro né? Héntu tulé dé din loi, tin loi, honó mikká duniyar mazé Rohingya iínoré sairó dhákottú berai maitti maitti, koum iíne berai maitti maitti aní yá direct hoçé giyé goi hé durot foóñiccé goi diya. Saiyó fuain ar uggúa loiyé kemor mazé ziín manúic mobbagi tar motto uikká golai di, military golai dibolla 1000, 1500 uggúa loiyé, ziín uggúa héçe, oi giya tiya boinno hóra, leidar teidar boinno hí, hoóikka boinno de tuáñra iínoré uc goijjó. Buijjó né? Ki dec loibolla boinne de, ki military ar zol hádi mari félaibolla, baade tiañ ar hodún hamaibolla boinne de, tuáñra iínoré uc goijjó, iín fuain bicí lor. MP Cuome ki hoiyé, tuáñra 40 din foijjonto nizam mari táko. Maramari no goijjó, añára uggúa fura duniyai endilla boiçók boiyír. Iín tuáñra hotáre uc goijjó. Rohingya zati bái yián buijjó né? Hotáre gom gorí dhamakot golaiyó hín. Iín fúañti fúañti, gul howán tuillé fúañti fúañti, Maábor Minar ekkán, baade, Abu Majid sábor ekkán, baade maiyafua ekkán, baade híyar baade MP Cuome gottí ya diyan tinnán óigiyoi. Híyar baade híbaye ki ya, Mamuni né ki hoóde híbar loiyóre, joint meeting gorédde, héçe hejabor mutalek híin hoór. Din loiyaré honó muhálef nái, din loiyaré honó hókumot nái. Buijjó né mor báiyain? Din loiyaré honó hókumot nái, din loiyaré honó bazá nái. Zar din mozin ze mone hoilé giyas zoggói, mone hoilé lendar thalot zoggói, maiyafua íba, ijjotor maiyafua óile hejab bañdí, nekab bañdí za foribó. Hotá buijjó né? Uin lenda óggoi, zeçé óggoi, híyan ebbe lenda hána der, híyan amma zai no fare. Kintu tuáñr dórmo mozin tuáñttú za foribó. Hotá buijjó né? Yá sairgán fañssán óiye maa bala. Rohingyar bútore kuáñti tuillé dé sairgán fañssán óiye. Tuáñra iínoré mor Rohingya zati báiyain sáf gorí uc goijjó. Buijjó né? Ziín uçé manúic hodún loiyaré ar motto hoçé leçer feçer házar der házar manúic lager endilla hodún hóborot hoór diya, Maskor Abul Kasim báiyor hóborot hoór, oinno mikká hoór, agaura hoór hotá iín. Iínoré gom gorí uc goijjó. Tuáñráre fuain ettefak óiye Bangladecor kemor mazé. Ettefak ki fura giya tuáñrár loi ki Allar loi wada gorí ki fura koum fabilir loi wada goijjé dé, naki tará tará dhoóñr boinné dé iín wada gorí aré oinno fuain goijjé dé. Yián tuáñra ki e sail híinoré dóri fara foré dé maincóttu. Hotá buijjó né báiyain? Sail dóriba dé híin. Yá, ar motto mair háibolla, ar motto zol hámari félaibolla, iín Rohingya koum engori engori furaibolla rasta iín neladde. Mor báiyain. Uñc ói zogói, fura Rohingya zati óre zogói, arekká Rohingya Salvation Army boniba dé. Tuáñra jomat hé uggúa boniba dé, ar honó jomat nái Rohingyattú. Ki cúndor mani dari raikké buli hoilé, dari fagi dú ói giyói, añár dóilla ói giyói. Keén cúndor lager hoitóm, zaga nái, endilla cúndor. Dhaktor. Tar baade asé, dhaktor hána giyé dé, íba dabai goijjé dé. Mogor incállah dabai gom ói giyói, añárattú biyaram óil dé yián gom ói giyói. Te hoóidde báiyain, Allar hókum, Allar hókum baade honó uggúa bekkún ziyata ya, fattór uddúa ziyata, meçi ziyata, gas ziyata, zedún sisal bekkún ziyata. Taré zendilla cókti diyé, zendilla táite hoiyé niyot loiyé dé. Buijjó né? Te hoóidde, añára hinzi gorí buli buzír ehón. Allah dedde no, nauzubillah, añár nize gorídde. Hé, buzír. Mogor bekkún Allaye dedde. Allaye hábar de, Allaye luwar de. Toi añárar koume añárare Allaye rizik foóñsa dedde, añárar koume hoi no fare. Beci hom maincé hoi fare. Fusár goille hoi no fare. Hoi no fare engo. Añí hoide tuáñra Allaye rizik foóñsa de, tuáñra dehón né? Hoide no dekír. Keén no dekír? Faik foccú zedún asé bekkúne dekér, tuáñra keén no dekór? Faik foccú de dekér. Rizik foóñsar de bekkún ekmot tará bekkúnolla. Faikolla uddúa, kessualla uddúa. Zeduggún sis asé bekkúnolla foóñsa dide. Mani de asé, noni, háiddo. Zettómma háiddo dibar ottó óibo, faike bahá bañdíbo. Bekkúne faike, faik ókkole bahá bañdá cúru dibo. Tar baade hañi boga, dóli boga, faní hoóri, híin nunar mazé no táibo. Háiddo dibar fúañti fúañti betar zaibói goi, Moturat zaibói. Moturat zaiyóre só, ar só furaibó. Só furai híinore hábai tábai zettór mazé háiddo diya ói giyé goi, tar baade indi dáibo, nuna dái zaibi. Héçe fúai zaibi. Buijjó né? Te hoóidde bazi ókkol, añára aijjó Allaye di beçár din uddá añára no sinir, hottú sinir. Fusár goille tui Allaye añára háiddo di beçár din tuáñra dehón no, no di. Añára háiddo ki? Cettá zobinor mazé Allaye hoódde mui tuáñra cettá zobinor mazé, iyanor mazé 20, mane siri diyum. Tuáñrattú zobinottú aijjó añár fottek bosór bosór ettú tuli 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 diyum añí. Tuáñra tuwai tuwai háiba. Hoto kisimor gulagalar gas, dana. Hoto házar, hoto kisimor gulagalar dana, inare tuli di fíçai di. Kintu tuáñra tuwai tuwai háiba. Kela hondilla, dóri montor ere háito no hoó, gula siri montor háito no hoó, hízai háilo hoó, fura di háilo hoó, endilla gorí banai di. Ar Allaye endilla siz di de, bekkún taza. Ziyán dóre yían taza, ziyán dóre yían taza, ziyán dóre yían taza. Mora siz kessú no de, foñsa siz no de Allaye. Añára hé Allar cúkuriya no gorir. Hé Allar honó hotá uddá no hoir. Ehón mon zokká solir. Di beçá diba ki? Faní. Zettór mazé doóinali baiyar cúru dibo boiyar. Tar baade faiye foccúye bekkúne de asé, baha bañdibo. Toi ítara baha bañdite bañdite, unti de asé baha bañdi boda fari, boda fari diyattór mazé de asé, giya ai zabi, háiddor mamala ai zabi, háiddo dibo de ai zabi. Toi háiddo dile faiye ki háibo de? Faiye kessúa háibo, faiye keror fúl háibo, faiye. Buijjó né? Tar baade, mane kela gas uçíbo, kela gas fagibo, kela inde kuitte kuitte kela háibo, kathól háibo, faiye. Oinno oinno siz ókkol háibo, dán háibo, háibo de. Toi zettór mazé faní óri adde, giyaroni dóli boga, hañi boga, hañi boga na dóli boga. Tar baade asé ar uggwá ki, tinnó fúañti zade. Faní óri dóli boga. Ói faní óri dóli boga zagói de. Moturat, Moturat kela zagói. Zettór mazé zor diya cúru dibo, beng hondilla óibo, baricá cúru mo, beng matibo, beng só furaibo. Só furaibo de beng, bengor gorol dóribo de. Hottú dheba ókkolottu. Ar faigore de asé lou beci gorom. Háibar fúañti fúañti hozom ói zagói. Sóore hábai tábai de ene lusa gorí óile unti amottu ar hozom nai, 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 in hozom ói giyói. Toi in háiddo hoçé beci fa, nuna mo no faibo in. Hoçé faibo de? Moturat, Moturat mo beci beng, ek haza beng dóribo de. Mas faile mas ó dóribo, beng ó dóribo. Kessú kessú háf ó dóre. Ar igila háf dóre. Toi endilla gorí háiddo foóñsar de. Bosór fitte. Mas doriyattú uore uçé rai. Doriyattú mas hoçé uçé rai uore. Toi maincé indi dóri dóri hár. Buijjó né báiya? Toi tolla hoiddin añárattú ei bisar hé giya añárattú bútore nai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ó bazi ókkol, házar honokkán óile bazi ókkol, maf gorí diyo more. yá ibáre, ibáre yá banaibálla buli kucíc gorédde. Ere mazé fua feçot óigiyoi. Bout fua feçot óigiyoi, agor dór ham gorí no fare. Tar baade hóriye de asé gas mara cúru. Mani de asé kusa mara cúru. Tar baade hoijja cúru. Bou ar dei no fare. Ham gorí no farile mottor bou dei no fare. Zor fua duwa tinno asé, ina neçai aijje. Hó, inkala entara kala ham no gorer. Hó de itara hó de hó ruzgir goribo de, ere gori no faribo. Ere bou goribo de. Ine zagat hoiye de hoidde. Añár ma giye añáre gura. Mogor añí í sini. Muke enge muk fira fira hoór ni beri goiye. Ere hoódde, hoódde giya nani, 2000 fua nare, bou sorkar, iba ki, ore iba ki? Ó boin, hare hoin? Uggwá to hoódde fet hoitte, hoitte, hoitte hoódde ya, het gara asó tui ani de to hábai diya, hoódde ekkena gori gungi diya. To areggwá hoódde bát no há, faní no há, niricca, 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 gail dile no hune, maille endilla, no, ham to no gore. Haçi diba lagi. Te ere fua iba, fua óiye, ar duwa tinno óiye, ar fua dei no fare, maye fua dei no fare, bafe dei no fare fua. Hoódde ehón nili zaibo to. Te nili giyói. Nili zaigói baade, honikor noóile hóor uçí giyói, noóile háñcot giyói, honikor háñcot táñcot loiye, tar baade ite bou wala honikka zai no fare. Bou soi gora fore. Buijjó né hotá? Toi fuain hodún dhoóñr óiye fare, 8, 8 bosóijja óiye, ítara deikké bafore maare, maare marer, ba hórir hotá dóri, ba maar hotá dóri marer, ín deikké, zettó fuain dhoóñr óiye goi, bafor hotá no mane, maye dado, fuaile, fuaile goi goi. Ó futain, mui hondilla dukkót accílum, hoibá na tuáñra deikkó de noni, more hondilla zulum goijjé ítara. Tar baf loi, tar baf, tar dadi loi, tar dada loi, tar fuu loi, hondilla zulum goijjé fán lage. Te fuaindar fuu dei no fare, hé dada dei no fare, baforó dei no fare. Te maare amottu no marer ar, fuainde hoódde, añár maare ar no maris. Tuáñra bicí zulum goijjó, yá ar no maris. Ar ín no goris. Ma bol fai giyói. Ma yar beçar beça buli uddá no sine. Ínor bútore kiccú de nai. Ruáingga maiyafuaindóttu guná hátá hoóde tar kessú hoi no fare. Moloi ókkole ere ki banai diye? Beci pakka imandar. Beci fordaola. Iba forda gore de no de sini. Ibare bazi zidi gurfar bútore. Buijjó né? Toi héttu añárattu nattafaki héttu cúru. Fuu dei no faille báifut dei faribó né? Biyai dei no faille biyaiye biyai dei faribó, biyaiyore dei faribó né? Bou tuaite, ó ma, bou tuaite 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór, endilla lage. Bou no fade. Te bou uggúa ainné dibar fusár goille, maincé fusár goille, tuáñr bou ainné dibar, itaré zer bou uggúa diyo buli hoór. Híba keén? Ó ba, tuáñr uggúa saár niki? Mui uggúa di bazi giyóm boi, tuñí uggúa doór niki eçé, hoilé motor ar zer fua der né? Ar zer fua dibo né? Toi ya ki ói giyé goi? Ek oda duza gor. Ek oda duza. Ar foila cúrur mazé fua saité mazé añáttu duza diyum, den no diyum. Ebar zobur no diyum. Ar zer fua mari félaibo re. Hé, hoi no de. Ar boine boine biya dola gorí no fare. Báiye báiye biya dola gorí no fare. Hé, gucír bútore. Allah hoiyé de, nobiye hoiyé de, tuáñra zuiggo mozin táile gucíye gucíye biya dola goró. Bonco bari goró. Agor maincóttu bonco accíl. E zobanar maincóttu bonco nai. Kiyólla? Boine boine biya dola gorí no fare, báiye báiye biya dola gorí no fare. Kiyólla no de, hoijja bicí óde, dhoóñr óde. Kiyólla? Báiye ziyóre bicí ham gorái no faribó. Te hoijja ói zagói, ekká ham goráite sailé motor, báile hoijja ói zagói. Ó báiyain, añárar gujja híntu hóraf ói giyé de. Gujja híntu céc. Híba hone goijjé? Urdu moloiye. Híba hone goijjé de? Urdu moloi. Añárar decó Urdu nai. Añárar decó Farsi nai. Añárattu Farsi moloi, Urdu moloi kiyólla bana foredde? Ki hotálla bana foredde? Híine añárar nac goijjé de no ni? Híine uggúa party uçí no fare de no ni? Borma hotár mazé zudi party uille cóorot za forer, hás tas kúli fele cóorot zar. Cóorot zar de eçe zudi dóra fore de óile, íte hotá hoi no fare, Tar bade hoó, ite hoó de bodicóttu goille de buli hoi, tará dóri goille giyói. Toi Borma hotá zaille, Borma hotá moze zaille, Meghalaya, bemanire, betuare, tinnán hotá fusár goijjé. Tui hoçé tákos, tui hoçé yar, hoçé zodde tui. Ite tui juab di fare. Toi ite farattu nam zane, Borma hotá mo farat di. Sob loiga. Hé? Cítom furuzu. Sob loiga cítom furuzu. Hé, zodi hoi zane de óile, mani, ite hári zai faille de no ne. Ite hári zai faijje to.